Tuzan zong tlawmpal te minute pariat kan van tlai le ka hin a kan ngaitu mipi zong rak kan ruat thiam u. Cucun a hlei in kan ka pa na hmai kha hmanh si lo tlawmpal te kan van na menh lo ruangah khan caan hmaan te kan van kal kho lo rak kan ruat thiam ko ti kha a hmasa bik ah hin ka van chim duh le vei ah mipi hna tu bantuk Bible cawnnak tuah hi har ngaingai. Cucun hei tuah khawh hmanh ah hin Bible study a kan tuah pi tu ding he an har ngai. Sinain ka hin ka pa nih a caan pek tein Bible cawnnak a kan ngeih caah hin a sunglawi khun. Cucaah cun kan u kan nau kan hawi kan kom hna nih thei ve hna seh ti kan duh ahcun hi live kan thlahmi te hi nan hawile sinah share te kha rak kan bawm u ti kha ka hmun te hin ka van sawm hna le ka hin kan hramthoknak khan keimah nih Bible ka van rel lai ni zan kha zei si 23 tiang kan kal le tuzan kha 24 ding si e 24 cang khat te kha ka van rel la le ka hin kan hramthoknak khan ka pa nih thla cam lai thla cam khawh khan Bible cawnnak chungah van kan luhpi te ko la ti kha hmasa bik ah van chim ka duh le Genesis dal 20 le dal li cang khatnak a tlangpi kha Isak nupi helnak le ṭhitnak ti si. Abraham cu a tar ngaingai cang i a thil tuahmi kip ah khan Bawipa nih thluachuahnak a pek. Ka tu cu ka han ka pa nih hramthawknak thla kan campiak lai i tikhan amah nih a van kan kalpi bal te ko lai. Thla cam lai. Hallelujah a thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Na sinah kan rak in hal bantukin tuzing zongah hin Zoom hmangin na bia hawikomhnak nei ṭhan kho ding i caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk in na min thiang thangṭhat si ko seh. Aw thiangmi ka Pa, na bia hi minung sining nih hin thei le hngalh zong a duh lo i thei hngalh a duh zong ah hin a thei hngalh khawhmi a si lo. Cucaah bawmtu Thiang Thlarau na kan pek bangin aw Thiang Thlarau caan ah hin na bia a cawngtu hna kan khuaruahnak siseh, kan lungthin siseh, kan ngaihnak hna siseh, na bia ca nangmah nih timlam law na biatak nih hin kan chung nunnak ah hlengtu kan ral nih a kan hlen ruang i hmunhma a lakmi vialte kha na bia in pawnchuah a si i nangmah na duhnak le na pennak tu kan nun ah a tlin khawh nakhnga na bia hawikomhnak kan neih sung vialte Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai ko tiah Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Tuzing nanmah lei ah zan si kan van i tong ṭhan i a sunglawi ngai ngaimi i tonnak a si. Kan cawn cuahmahmi Baibal cu Genesis tiah kan rak theih balmi a sullam in ka leh caah hramthawknak ti a si. Hramthawknak cauk ah hin thil hramthawknak tampi kan cawn cang kha philh hlah usih law. A bik takin dal 12 ri in Zei bantuk hramthawknak dah kan hmuh ti ahcun miphun timi hramthawknak kha kan hmuh i Genesis dal 12 hi lamṭe kan ti lai i Mirang nih turning point si. Zeicahtiah Genesis timi 12 ah hin Vawlei cungah miphun timi thleidannak um hram a rak thawk i Pathian nih a kawhmi Abraham nih a hrinthlakmi vialte kha Pathian thimmi miphun ti an si lomi vialte kha Jentail miphun tiah ti si. Cucaah cun lamte. Lampial a si ti kha Baibal a cawngtu nih fel tein kan theih ṭhan a herh hnga ngai i Cuticun Pathian nih Abraham a rak kawh lio ah hin bia a kamhmi cu tefa tampi ngei in thluachuah pek a timhnak kong kha kan hmu. Cu thil cu tlam a tlinnak ding a hram nizan ah kan cawn ah khan Abraham nih kumza a si hnuah fapa a hun neihnak an nu hna cu nu phung a theih lonak zong a sau cang. A sullam nuphung timi cu thlakhat ah voikhat nu nih thi an neihmi kha hi thi ngei timi hi a sullam taktak cu an cibawm chungin an ci an nau inn chungah a rami kha pa ci he aa ton lo a si i fa a pawi lo ahcun Mah kha a ci kha a caan a zat tikah an thi dih i mah khan an nau inn chung i nu ci kha lengah a chuak lo ahcun nu caah ngandamnak kha a hnorsuan cang. Curuangah nunau inn chung i nu ci kha a chuah a hau i a chuahtertu kha zeidah a si tiah cu ve kha an van ei i cuticun thi a rak chuak. Cu thi a rak chuakmi nih cun kha nu ci a thi cangmi kha a rak fen i duhsa tein rak fen i lengah chuak lakin a rak fen i cucun nu nih thian nei kan ti a si. A sining taktak ahcun an nau innchung hmunthur kha lengah thi nih a chuahpi ti si. Kha a ci kha lengah a chuahpi an thih cang caah. Cuticun nu nih thi a nei ti lo timi sullam cu a ci a um ti lo tinak kha si. A ci kha dih cang. Abraham nupi Sarah zong ci a nei ti lo. Asinain Pathian biakam cu a tlolh hlei lo caah fapa Pathian nih a pek i cu fapa a pekmi cu tuzing i kan cawnmi ah hin nupi ṭhitpiak an timhnak kong kan hmuhmi si. Pathian biakam kha tlin hram ai thawk kan ti lai cu. Cucaah dal 20 le dal li hi Pathian nih Abraham sinah tefa tampi ngei ding i bia a rak kammi kha tlin hram ai thawknak kha a si ti hi philh lo dingmi a biapi taktakmi dal ah kan hung lut ṭhan tinak a si. Cun atu i relmi kha cang khatnak si cang hnihnak thil sining kha theihfian a herh hna sehlaw. Hello, ka aw na thei maw? Eh, ka pa ka thei tunai khan aw van tik la ka van na chimmi ka van tlai kho deuh lo le sa. Oh. Dal cang hnihnak te kha dal 20 le dal li cang hnihnak te kha van rel ṭhan bik ka Lai Bible thiang. Lo. A sal upa bik a ngeihmi thil vialte a zohkhenhtu kha a thawh i, Ka phei tangah na kut chia law bia i kam. Pheitang kutchiah kha zeithla si? Ziah biakam lai i pheitang i kutchiah cu zeidah a sullam? Timi kha study Bible ka tuahmi kha nan ngeih a si ahcun a tangah fianternak ka tuah i Ka phei tangah na kut chia timi a sullam ka fiantermi kha study Bible a neimi paoh nih cun nan hmuh lai. Hi hitihin fiannak fianternak kha ka tuah. Let awkah a ṭha lomi a fek taktakmi biakamnak an tuah tikah an chiaṭha tlaihter in bia an kamhtermi a si. Cucaah theitang kutchiah a sullam cu a fanghlang tein Bible nih a ka chiaṭha hi van tlai law cu buin bia naa kam lai tinak si. A mak ngaingai mi si. Mah hihi Abraham chan ah an rak hmanmi si. Mah kha kha dal 40 le dal sarihnak cang 20 le cang kua zong ah khan mah kha biafang bak kha um ṭhan. Le hi chan ah hin a zeitilei hmanh in let awk a ṭha ti lomi biakamnak an tuah ah hin an chiaṭha kha an tlaihter hna i cu bu bakin bia an kam. Khakha pheitang i kutchiah cu a si. Khakha fel tein kan theih a herh i kha si ahcun Abraham nih a ngeihmi thil vialte a zohkhenhtu khakha a min cu dal hleinga ah khan a min kha ṭial i a min cu Eliezer a si. Eliezer timi pa cu Abraham nih a chiaṭha kha a tlaihter i cuticun cu tlaih buin bia a kamter. Cu a biakammi cu zei caang thumnak kan van rel lai i keimah nih ka rel lai. Jehovah van Pathian le lei Pathian chalh in Ka umnak i Kanaan ngaknu hna hi ka fapa nupi ah ṭhi lo dingin chiat kaan serter lai. Hika ah hin atu i timi kha i ṭial chih zongah a poi lo i atu i ka umnak Kanaan ngaknu hna hi ka fapa nupi ah ṭhi lo dingin chiat kaan serter lai. A um i cu Kanaan ah cun Kanaan miphun hna an um ve. Kha hna kha a fapa nupi dingah a duh lo. Khakha philh lo dingmi thil pakhat a si. Cucaah a chiatserhmi cu atu i ka umnak Kanaan ngaknu hna hi ka fapa nupi ah na ṭhi hrimhrim lai lo ti hi chiat i serh ti si ko. Le caang linak Asinain ka ram lei i ka rualchan hna inn ah kal in ka fapa Isak hi nupi na ṭhitpiak lai, tiah a ti. Ka, ka ram, ka ram lei i ka rualchan hna inn ah kal in Zaangfahnak ten Lai Bible thiang kha van rel hlei cang linak te kha zeiti zeiti sit na ṭial te. Ka chuahkehnak ram ah khan na va kal lai i ka rualchan hna chung khan ka fapa Isak caah cun nupi na va ṭhit lai, tiah a ti. Oh, a ṭha tuk, a ṭha tuk. Ah, Lai Bible thiang hi a fian deuhnak, ṭhat deuhnak tampi um. Zeicah a sullam in lehmi Bible si. Mirang ram ah nan um i Mirang holh in kan chim ahcun meaning translation an ti Mirang nih. Meaning translation. Meaning cu a sullam tinak si ko i sullam in lehmi Bible si. I atu i kei ka lehmi hi meaning si loin word translation. Biafang pakhat hnu pakhat i lehmi word translation a si. Cucaah Lai Bible thiang hi sullam lehmi Bible a si bantukin a fian deuhnak tampi um. A ṭhat deuhnak zong tampi um. Asinain a biafang pakhat hnu pakhat hlathlai in kan cawng lai. What study ka tuah lai kan ti ahcun Lai Bible thiang a ngah ti lo. Zeicah a what kha a meaning in a ṭial lengmang caah a what kha a tlaumi tampi um. Bianabia khamhnak timi zong hi a tlaumi tampi um. Ti a tlau ka ti tikah khamhnak kha sullam in ṭial cang. Tlanhnak timi zong a sullam in a ṭial cang. Thiamcoternak timi zong a sullam in a ṭial cang. Kha a biafang ning i ṭial loin a sullam in an ṭial tikah what study kan tuah lai kan ti ahcun Lai Bible thiang hi a si khawh lonak zawn a um tawn. Cu lawnglawng cu kan Lai Bible hi a si. Cucaah keimah zong nih hin Lai Bible hi saupi ka rak relmi si. Lai Bible ka rel hlan ah Mizo Bible ka rel kum hra chung. Lai Bible thiang a rak chuak i ka rel ṭhan. Cu hnu ah Mirang holh ka van Mirang ca ka van thiam i Mirang ca kha ka van rel ṭhan. Mirang ca zong hi version pahnih thum hi ka thlen leng ka rel lengmang. Le cuticun kan Lai Bible hi a ṭhanak tampi lakah a ṭhat deuh lonak cu what study tuah kan i timh tikah tlawmpal te a kan deuhnak a um tawn timi tu kha kan theih a herh. Thil sining hi fel te theih hi a ṭha. Leika ah hin tuzing kan cawnmi dal 20 le dal li hi mu kha zei khom man sela tu lio ah cun FB zong ah a la dal 20 le dal li ah hin Trinity a thlam in a rak langmi hi kan hmuh a herh ngai mu. Mah hi Genesis kan rak timi hramthawknak dal 20 le dal li i phungchim ka vahnak kha sermon ah ka hman tawnmi si. Sermon zong ah ka hman tawnmi si. A dal 20 le dal li ning bak in sermon ah ka hman tawnmi si. Cucaah cun tuzing cu dal dang kan va phak manh lo zongah hika zawn hi fel le fiang tein kan theih a herhmi thil a um. Cucu zeidah a si tiah cun Abraham timi hi pa Pathian dirhmun bak si. Pa Pathian. Cuticun Abraham nih a tar hnuah fapa ngeihchun a nei. A ngeihchun kha dal 20 le dal hnih kan cawn lio ah Moria tlang i a fapa Isak kha raithawinak i pe dingin biafang a hmanmi cu ka van rel ṭhan lai. Dal 20 le dal hnih caang hnihnak anih nih anih a timi cu Pathian nih tinak a si. Pathian nih na fapa khoma na fapa ngeihchun khoma na dawt tukmi khoma Isak hrimhrim kha i kalpi law. Isak cu fapa ngeihchun dawt tukmi a si. Dawt tukmi fapa ngeihchun a si. Ziah ngeihchun a si lai Ishmael zong a rak neih cang ko me cu nan ti men lai. Ishmael cu salnu sin fa si. A nupi taktak a simi Sarah sin cun Isak lawng lawng a ngei kha. Cucaah fapa ngeihchun a si lengah dawt tukmi a si. Mah i philh hrimhrim hlah u. Abraham fapa ngeihchun a dawt tukmi Isak caah nupi ṭhit an timh kha ṭha tein ngai hmanh u mu. Cu bangin Pa Pathian nih a ngeihchun a fapa Jesuh Khrih Abraham cu Pa Pathian dirhmun a fapa Isak cu Jesuh Khrih dirhmun bak a si. Zeicah? Isak cu fapa ngeihchun dawt tukmi si. Jesuh Khrih zong Pathian fapa ngeihchun a si. Zeicahtiah Johan dal thum caang 16nak ah Nikodemu nih Jesuh sinah zeitindah a hrin ṭhan khawh lai timi bia a rak hal lio ah Jesuh nih a rak lehnak biafang cu kan hmuh i hrin ṭhan khawhnak ding ah Jesuh nih a lehnak cu Johan dal thum caang 16 kha zaangfahnak tein Lai Baibal thiang kha van rel ta seh kan ngai tu a si. Johan dal thum caang 16 nak. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah Aw, kha zo hmanh kha a Fapa ngeihchunte kha pek. Abraham nih fapa ngeihchun a ngei i Isak si. Pa Pathian zong nih fapa ngeihchun a ngeihmi cu Jesuh Khrih si. Cucaah cun Genesis dal 24 timi hi Trinity hmanthlak ai dawh taktakmi a um i khakha kan hmuh fian a si ahcun mu oneness timi hi e la hau lo za ah za in nan fiang ko lai kha tha tein nan ngai i kan van kir rih lai i zeidah si ti ahcun Abraham fapa ngeihchun Isak nupi ṭhi dingin a ngeihmi thil vialte cung i nawlngeitu, zohkhentu Eliezer kha Abraham nih a kawh i a chiaṭha a tlaihter i bia a kamter. Kha Eliezer timi kha mu Pa, Fapa, Thiang Thlarau timi Thiang Thlarau hmelchunhnak bak a si ti zong kha philh hlah sih. Abraham cu Pa Pathian, a fapa ngeihchun Isak cu Pathian fapa ngeihchun Jesuh Khrih. Abraham thil ngeihmi vialte cungah nawl ngeitu a zohkhenhtu cu Eliezer. Eliezer cu Thiang Thlarau hmelchunhnak. Pa, Fapa, Thiang Thlarau. Kha a siah cun van zoh ṭhan hmanh u sih mu. A chiaṭha a tlaihter hnuah bia a kamtermi kha a biafang tete kha ṭha tein zoh hmanh. Ka umnak i Kanaan ngaknu hna hi ka fapa nupi ah ṭhi lo dingin chiat kan serter lai. Abraham a umnak Kanaan ram ah ngaknu tampi an um tiah duh bak lo. Cu bantukin ṭha te ngai hmanh u. Vancung khua ah Pa Pathian a umnak ah khin Vanmi thiang tampi an um ko. Vanmi rel cawk lo an um. Cu hna cu Pa Pathian nih a fapa ngeihchun Jesuh Khrih nupi caah a duh lo. Khate hna ka ruat hmanh u. A mak taktak. Hi ai tahchunh ning hna hi mu a sawsawh si lo. Ka man nolh lai mu. Abraham nih a umnak Kanaan ram i ngaknu hna kha a fapa ngeihchun Isak nupi caah a duh lo. Cu bantukin Pa Pathian nih a umnak vancung khua i van mithiang rel cawk lo hna khi a fapa Jesuh Khrih nupi caah a duh lo. Cucaah zeiti tiah cun canglinak kan relmi kha ka chuahkehnak tiah Lai Baibal nih a rak ṭialmi a ṭha tuk. Ka ram lei ah ka chuahkehnak ram ah khan va kal law ka rualchan hna lakah ka fapa Isak ca nupi na ṭhit lai. Abraham nih a fapa ngeihchun Isak nupi caah a duhmi cu a rualchan amah he aa naihniammi hna sinin nupi kha a kawl kha. Cu nih zeidah a langhter? A langhtermi ṭha tein van ngai mu. Pathian Fapa Jesuh Khrih Thlarau lei an nupi dingah van mithiang hna duh loin Pathian rualchan nai bik a simi hna sinah a fapa Jesuh Khrih nupi ṭhi dingin Thiang Thlarau cu khuazei dah thlah a si? Vawlei ah. Zeiruangah? Vawlei ah hin Pathian rualchan nai bik a um. Cucu hau. Pathian rualchan nai bik cu zohhmanh kan cawn ciami kha philh hlah. Pathian nih minung a rak sernak kong ah khan a ser hlan ah biafang a hmanmi cu kanmah mui keng in kanmah he loin minung kan ser lai. Pathian rualchan nai bik cu nangmah hi na si ti teh nai hngal maw? Biangaitu. Pathian he ai naihniam bikmi Pathian rualchan cu minung hi si. Vanmi an si lo. Cucaah mu Pathian nih minung a ser lai ah kanmah muikeng in kanmah he loin timi kha oneness pawl nih Pathian nih vancungmi ai sawm ti mah khi khi lih bak si. Zum hrimhrim lo. Pathian nih vancungmi sawm nemmam lo. Zeicah vancungmi cu sermi pen si cu. Sermi kha sertu nih si aa sawm lai. A lam a um lo. Cucaah Pathian nih minung ser a timh lio ah hin amah he ai naih cem in ser a timhmi a si. Amah he aa lo bakin amah mui keng in ser a timh. Cuticun Pathian nih vawlei kha a lak i mi kha a ser. A kut bak in a si. Lak timi cu kut in a lak. Pathian cu kut zong a nei, mit zong a nei, hna zong a nei. Bible ah kan hmuh dih kha kha a her a si le hmailei ah ka langhter te lai. Pathian cu thlarau a si timi hi oneness pawl nih an i cang cawi i an tlaih. Pathian cu mi a si lo, thlarau pei si cu ti an ti. Thlarau nih pum a nei cu te. Thlarau kan timi pum nei lo tinak a si lo. Thlarau pum a um, taksa pum a um, thlarau pum a um, van taksa a um, lei taksa a um, Bible nih fel tein sim. Pathian cu thlarau a si ah hin pum zong a nei, mit zong a nei, hna zong a nei, ka zong a nei. Daniel nih a chimnak ah cun sam zong a nei. Thil thuan zong aa hruk. Calong si loin nizan i kan cawnmi kha te nan ruat bal maw? Pathian cu Abraham sinah pe rawl ei kha rawl zong ei ruat hmanh. Cucaah cun kan Pathian hi. Baibal nih a chim ning ṭha tein kan cawn hi a herh taktak i hika tu zing ah hin fel le fiang tein kan hmuhmi ka van nolh lai bu. Abraham nih a fapa ngeihchun Isak nupi caah atu i a umnak Kanaan ngaknu hna a duh lo. Cu ruangah a thilri ngeihmi vialte a uktu le zohkhenhtu Eliezer kha hawi a chia ṭha bak kha tlaihter in bia a kamtermi cu atu ka umnak Kanaan ngaknu ka fapa nupi cat na ṭhi lai lo. Ka chuahkehnak ka ram ah na va kal lai i ka rualchan hna sinah ka fapa nupi na ṭhit lai. A timi nih hin zeidah a langhter? Pathian Fapa ngeihchun Jesuh Khrih nupi ṭhi dingin Thiang Thlarau cu vancung in khuazei ah dah thlah si? Vawlei ah. Zeicah? Van mithiang rel cawk lo a ummi khi Pathian nih a fapa ngeihchun Jesuh Khrih nih taksa nupi ah ruat hau thlarau lei chimnak si ti belte belte kha philh lo ding. Cuticun Eliezer cu Abraham rualchan umnak ram ah thlah a si ti kha philh hlah u law Thiang Thlarau zong hi Pathian rualchan nai bik a simi an umnak vawlei ah thlah a si. Zeituah Jesuh Khrih nupi ṭhi dingin nupi kawl ah a ra. Cucaah Pentecost ni ah Thiang Thlarau a ra timi hi nihin i kan Bible cawnmi nih a fiantermi cu zeitu ah dah rat Thiang Thlarau cu kan ti ahcun Jesuh Khrih nupi kawl dingin a ra. Nupi ṭhi dah rat cu nupi kawl ah. Cucaah Bible pakhat kan van rel lai i nupi ti leng ka hman lengmangmi hi Bible ah zeitindah a rak hman timi kha kan van zoh ta lai i kuat hnihnak Korin dal 11 caang khat caang hnihnak kha zaangfahnak tein a hmu hmaisa bik nih van rel tik hu lai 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 bu thiang in kuat hnih Korin dal 11 caang khat caang hnih. Ka hruh deuh hmanh ah rak ka ing hram ko u. Pathian nih an sian hna lo bantukin kei zong nih kan siang ve hna lo. Nannih cu Khrih he i um dingin kan ham cangmi ngaknu thiang bantuk nan si. Kha. Khrih he um ding i ka hammi ngaknu thiang bantuk nan si. Bible vialte lak i a donghnak bik biaphuan ti dingmi biathlam kan rak timi kha dal 19 caang sarihnak. Kan rel ta hni ko. I lawm usih law i nuam usih. A lianngannak cu thangṭhat usih, zeicahtiah tuufa caan cu a phan cang i a ṭhit laimi ngaknu cu aa tim cang. Ah, Baibal ah fel tein kan hmuh. Tuufa a timi cu Jesuh Khrih bak kha si. Jesuh Khrih nupi ṭhit caan cu a phan cang. A ṭhit hngami an nupi ding zong kha aa tim cang ee, a ti. Cu ruangah cun Biakam Thar Baibal ah voi hnih bak Khrih caah ṭhit ding i hammi ngaknu thiang kan sinak kha a chim i cu ruangah cun tuzing i kan cawnmi Baibal hi hmailei ca zongah fel le fiang tein philh ti lo i kan i cinken dingah a biapi tuk i cucu zeidah a si? Ka van nolh lai mu, nolh lengmang a poi lo. Theihfian lonak cha cun nolh i theihfian kha a biapi. Abraham fapa ngeihchun Isak nupi caah Abraham rualchan umnak ram ah nupi va kawl dingin a ngeihmi thil vialte cung i hotu zohkhenhtu a simi Eliezer cu thlah a si. Cu bantukin Pa Pathian Fapa ngeihchun Jesuh Khrih nupi ṭhi dingin Thiang Thlarau cu Pathian rualchan umnak Pathian he aa naih bikmi a rualchan umnak vawlei ah thlah a si i Thiang Thlarau hi zei tuah dah rat tiah cun Jesuh Khrih nupi kawl dingin a ra ti hi ṭha tein kan theih a herh taktakmi a si. Le cuticun hika ah hin khulrang in kan kal kho cang lai i Abraham sin um a ngeimi thil vialte a zohkhenhtu Eliezer cu Abraham nih a thlah i a chuahkehnak ram a rualchan lei ah khan a va kal. Le cuticun a va phak tikah zeitindah a tuah timi kha Baibal ah hin ṭha tein kan hmuh i caang 11nak in ka van rel lai rak ngai u law zanlei sang nu hna ti than ding i an chuah lio caan ah hauka pawng i tikhor hram ah a kalauk kha a bawhter hna. Caang 12 anih nih Eliezer nih tinak si Aw Jehovah ka bawipa Abraham Pathian zaangfah in nihin ah ka pu Abraham sinah na vel kha langhter in hlawh ka tlinter hram ko. Thla a cam. Mai hi i chingchiah ding mu. Baibal ah zumhnak hi kan pa Abraham nih a fapa nupi ṭhit a rak timh tikah a thlahmi Eliezer nih cun thla a cam. Pathian sinah a hal. Mah hi i cawn awkah ai tlak taktak ti si. Zumtu Abraham innchungkhar nih nupi an kawl tikah thlacamnak in nupi an kawl. A ngaingai tiah thla an thlahmi Eliezer kha khua chungah va lut in inn kip ah va leng in nungak kha an i dawh maw ti te hna va zoh in an ziaza a ṭha maw ṭha lo ti te hna va zoh in va lehla ta in va hlathlai ta ding kha minung lei kam ah cun si men lai. Asinain a tuah hrimhrim lo ka ti kan. Zeidah tuah? Hauka bak ah a dir i thlacam. Thlacamnak in nupi a kawl. Nihin ah teh zumtu nih hin thlacamnak in nupi kan kawl bal. Kha kha i ruah hau mu. Thlacamnak in nupi hi kan kawl. Atu nan umnak ram America te hna hi an rak dir ahhin Pathian biatak bak i dirhmi a si America. Cucaah Pathian zong nih thluachuah rak pek. Asinain nihin ah Pathian thluachuah kha America mi nih hin a hman zian thiam ti lo. Nupi an kawl zong ah thla an cam duh ti lo. Pa nih nupi a kawl tikah nu zong a kawl ti lo i pa nih a pa hawi nupi a kawl i nu nih a nu hawi nupi a kawl cang i cuka ram ah cun nan um i nanmah cu nan i ning ngai rih lai. Atu i nan fale kha Nupi le pasal ṭhit an zat tikah khin cun zeidah an lawh te lai nan ruat bal. Pathian biatak in lam a pialmi hna an si sual maw nan fale hna daithlan hna hlah u mu. America hi mu Laimi kan siafa tuk le vawlei cung a sifak bik ram in vawlei cung ah a rum bik ram ah kan um tikah America um hna cu zeitluk in dah sunlawi mu taksa lei ah. Asinain America hi thlarau lei ah thlarau mit kan au kan chon ahcun America ram hi ṭih a nung bikmi ram pakhat a si thlarau lei ah. Zeicah? Zumhnak ah biatak tein lam an pial cang. Pathian le a biatak hnung lei ah an chit thluahmah mi ram. Atu America a dirtertu khi hodah an si? Zumhnak ah America a dirpitu cu Southern Baptist hna, Evangelical lawnglawng si. Billy Graham le a phoih te hna, association te hna hi um hlah sehlaw cu America khi lo cikcek in a lo cang. Cucaah cun tuzing kan Bible cawnmi zumhnak ah kan pa Zumtu chungkhar nih nupi a ṭhit an timh tikah thlacamnak in nupi a kawl timi kha kan van hmuh i Cangli thumnak ka van rel thluahmah lai mu. Zohhmanh tikhor hram ah ka dir. Khua chung mi fanu hna zong ti than awkah an ra cang. Hitihin siseh, ngaknu sinah zaangfah in ka din awk ah ti um kha ka ṭhumh. Ti um kha ṭhumh ka ti tikah anih nih ding law na kalauk hna din ding zong ka pek hna lai tiah a titu paoh kha na sin um Isak caah na khaukhihmi siseh cu thawngin ka pu cungah vel na langhter ti ti thla a cam bak a thlacam ning zong a fiang tuk ti than awk ah a rami ngaknu paoh kha ti ka rak hal lai i E, nangmah ca lawng silon na kalauk ca zong ti ka pek lai tiah a titu paoh kha a thlacam ning zong a fiang bak. Nupi ca i thla kan cam zong ah hin fiang tein chim ding si. Fel tein chim ding. Kan duh phun zong Pathian sin ah chim ding. Le hika an chinchiah awk a tlak ngai ngai. Cang hlei nganak te kha Lai ca in van ka chawng ta hnik ko, van rel hnik ko. Cang nganak, cang hlei nganak te kha tha lawlawmi Bible ca cang si. A thlacam. Tawi man rel ko bu. Eh, eh, a thlacam. A hmaisa tawi tein man rel ko. Eh, a thlacam a dih hlan ah khin Rebekah kha. A za a za ko cu kha vial kha si. A thlacam a dih hlan ah a ti. A sullam na hngal maw? A amen hlan ah a phi a ra cang. Cucu khuaruahhar si cu mu. A thlacam a dih hlan bak ah a lehnak a ra cang. Zeiruang dah si ti nan ruat bal maw? Hi keimah nih ka ṭialmi Baibal zongah cun hitin a si. A chim dih hlan ah ti cu ka ti. A chim dih hlan ah zohhmanh Abraham naupa Nahor fanu Milkah fapa Bethuel fanu Rebekah cu a liang ah ti um kha i khinh in a ra kha zohhmanh. A thlacam a dih hlan ah a thi kha a ra cang. Cucaah hitihin ka chim tawn. Rak ngai hmanh u. Thlacam vialte lakah Pathian nih leh a duh cemmi thlacamnak cu nupi hawl thlacamnak a si. Nupi caah thlacamnak hi Pathian nih leh a duh bikmi thlacamnak a si. Cuticun ka chim tawn. Pathian sinah hal kan halmi thil vialte lakah hin Pathian nih leh a duh bikmi halnak cu nupi ca i halmi hi si. Zeicah Abraham nih a thlahmi a fapa nupi ca i a kawlpiaktu ding a chia ṭha tlaihpui bia a kamter hnu a thlahmi Eliezer thlacamnak cu a dih hlan bak ah leh a si. Vancung in vawlei ah a rami Thiang Thlarau hi mu na thinlung in ka hram ah a dir lai i innka ka on law tiah Thiang Thlarau nih aan kingh lai. Thiang Thlarau nih atu ah hin a kan nawlpiak cuahmah cu Eliezer zong nih a pu Isak ca thla a cam kha Thiang Thlarau zong nih hin Jesuh hi khamtu le Bawipa i kan cohlan khawhnak hnga ding caah thla cam peng. Bible a kan hmu. Ai hram chim khawh loin thla kan cam piak tiah Rom dal riat ah kan Thiang Thlarau zong hi mi dawh si cu mu. Mi si. Oneness pawl nih Thiang Thlarau mi sinak zong ah an pek an nih cu an doctrine ning in Bible hi koih dih merh dih an timh i Bible a sining hi zeitik hmanh an pem kho ti lo. Suimawng he hna hin kan i tong te lai Pathian nih rem a ti a a ka zuam cawh caah a ka zuam cawhtu cu kei cu hnulei ka chim bal lo. Keimah nih mi ka zuam cawh bal lo. Asinain a ka zuam cawhtu hi zeitik hmanh ah zamtak ka tim lo Pathian bia. Ka theihmi Pathian bia cu ka dirpi lai. Simong he zong hi zeitik dah kan i ton lai ka thei lo. Khuazei ka hmun ah dah kan i ton lai ka thei lo. Kan i ton tikah cun Pathian bia hi merh hlah. A sining tein cohlang ko. Pakhat hmanh merh ding si lo. Khakha a biapi taktak. Thiang Thlarau zong hi mi a si, person a si. Zeicah thla zong a campiak a ti, Bible a thla a campiak. Culawng siloin a cawnpiak Jesuh nih an cawnpiak hna lai ti cawnpiak khotu hi mi a si. Cun thla kan campiak a ti thlacam khotu cu mi a si. Cun Efesa dal dal li cang 30 a zei ti Thiang Thlarau cu a ngaihchiatter hlah u ti a ngaih a chia khomi cu mi a si person a si. Cucaah Thiang Thlarau hi Van in vawlei ah thlah a sinak cu Jesuh nupi kawl ah a ra. Kan thinlung in ka hram ah a dir i Jesuh i khamtu le Bawipa i kan co khawh nakhnga thla ka dong ah kan campiak. Khakha mi nih an theih si ahcun aw an ti ko lai. Cucaah tuzing kan cawnmi cu tal dang cu kan phak manh lo zong a poi lo ka ti kha. Mah hi Genesis dal 20 le dal li thil um tuning hi fel le fiang tein kan hngalh ahcun a za taktak, a ṭha tuk. Le Abraham salpa cu tikhor hram ah a dir i thla a cam i thla a cam dih i hlan bak ah a chimmi a dih hlan ah a lehnak a phi a ra cang i cuticun Abraham i a naupa Nahor nupi Milka i fapa Bethuel fanu kha cucu a min ah Rebekah an ti kha kha a ra sol i a thlanglei kan van rel thluahmah i ngaknu cu aa dawh ngaingai i ngaknu thiang pa nih an hngalh rih lomi a si. Van ruat hmanh u. Thlacamnak in halmi nupi cu a dawh zong ai dawh hi mu. A dawh zong ai dawh lai. Cucun zeiti ngaknu thiang a si pa nih an hngal rih lo. Thlacamnak in nupi hi na hawl lo i nangmah in na hawl a si a si mu a dawhmi na tong men lai lo. Cucun cu lawng si loin virgin lomi na na ton ko lai. Thlacamnak in nupi hawl loin tlangval hna nan um maw? Biangaitu lakah tlangval nan um maw? Ṭha te ngai hmanh u. Thlacamnak in nupi hi na hawl lo i nangmah kha nungak len ah na kal lengmang i nangmah nih nupi na kawl ahcun mu na hmuhmi hi aa daw lai lo. Culawng si loin virgin na hmu lai lo. Na hmuh dingmi cu zei va kawl ah ai chok lengmang mi he nan i tong sual lai i virgin a si lai lo. Bible ah thlacamnak bakin nupi an hawlmi cu Bible ah a mui zong aa dawh ti. Culawng si lo virgin a si ti. A mui aa dawhmi le virgin kha nupi an hei na duh si ahcun thlacamnak in kawl. A biapi tuk hi. Le cuticun sinum pa cu amah ton awkah a tli i, "Zaangfah in na ti um kha tlawmpal in ka dinter tuah," tiah a ti. Minu nih, "Ding tuah, ka bawipa," tiah a ti. Khulrang in a ti um cu a kut in a hun ṭhumh i a dinter. A dinter hnuah na kalauk ca zongah an i zat hlan paoh cu ka than lengmang ko lai. Ah, a va ṭha ve ti. Abraham salpa nih hin kalauk pahra ai put. Kalauk pahra seh. Kalauk pakhat nih hin kalan tam tuk an din. Cucu dawhaw ngaknu nih cun nangmah lawng si lo na kalauk vialte zong hi an i zat hlan paoh cu ti ka than piak lai. Thlacamnak i halmi a phi hi cu a ṭha taktak. Kha a tanglei kha kan van zoh thluahmah i a dinter hnu ah khulrang in a ti kha a tikuang ah khan a thlet i ti than awkah tikhor lei ah khan a ṭum i a kalauk vialte sa ti kha than piak. Mipa nih ngang ko in a rak zoh i Jehovah nih a khualtlawnnak ah hlawh a tlinter lai le tlinter lai lo kha hngalh duh in a dai tein a um. Cun hitin a si, kalauk hna nih an din dih hnuah mipa nih sui tumbul hnar benhmi ngamu tlai le kut khihmi sui fang hra tlai kha a pek i hika zawn zong ah ṭha tein nan theih dingmi cu Thiang Thlarau hi na thinlung innka na on i na thlarau sinah na phakter a si ahcun mu Thiang Thlarau nih laksawng an pek colh lai. Vawlei hmurka in chim khawh lomi lawmhnak zong an pek lai. Daihnak zong an pek lai. Fatin ruat hmanh u. Zeicah? Hika zawn ah hin kan hmuhmi cu Abraham sinum pa Eliezer nih ngaknu kha tikhor hram ah laksawng pahnih a pek. Thiang Thlarau hi na nunnak ah hmunhma na ken i na thlarau he an i ton ahcun mu holh in chim khawh lomi lawmhnak an pek lai. Hi hnangamnak daihnak an pek ko lai. Tu lio ah hin FB zong ah hin tini tiang kha ca ka ṭial. Tu cu ka din. Kan sual tikah kan kan khamhnak a tlau. Kan ṭhat tikah kan khamhnak kan tlau lo. Timi cawnpiaknak hna hi an nunnak ah zeitik hmanh ah an pemh khawh lomi pakhat cu Thiang Thlarau sinin a chuakmi holh in chim khawh lomi lawmhnak an ngei bal lo. Cun hi hnangamnak, daihnak, peace an ngei lo. Zeicah an ngeih khawh lai? Sualnak tuah thau lengmang timi ruahnak he zeitin dah daihnak an neih khawh lai? Zeitin dah lawmhnak an co khawh lai? Ṭha tein Pathian bia hi zoh a hau i hika kan hmuhmi cu Abraham salpa nih Isak caah thlacamnak in a hmuhmi ngaknu kha tikhor hram ah laksawng a pek cang. Cu bantukin Thiang Thlarau le na thlarau hi aa ton a si ahcun thlarau laksawng hi na nunnak ah fel tein na hngalh lai. A dang na hngalh lo zongah thlarau theitlai pakua lakah pakhatnak lawmhnak zong na ngei lai. Daihnak zong na ngei lai. Cucu a biapimi si. Kha khati khan kan hun kal lai i a dang cu i saupi in kal a hau ti lo i Ngaknu cu inn lei ah a va ṭin i kan hmuhmi cu a ṭapa Laban nih a rak hmuh tikah, "Aw, zia, ka farnu a hnar le a kut ah zeiruang ah cu hlan um bal lomi a um ti kha a van zeidah a si?" A farnu nih tikhor hram ah mipa he kan i tong i hihi ka pek. Ziah ka din ah na rak hruai lo? Aw, va kal law tikhor hram um ko rih. Cuticun ngaknu a ṭapa Laban cu a va kal i Abraham salpa Eliezer kha a va kawh i an inn ah a tlunter timi kha kan van hmuh i le hika ah hin chinchiah awk a tlak taktakmi cu caang 33 kha van rel ta zaangfah tein nan mitthlam in sawi law Eliezer kha ngaknu inn ah um cang. Cuticun caang 33 kha van rel law zaangfah tein a rel lai. Rawl kha an hun hunh hna, sihmanhsehlaw mipa nih khan aa thawh i, "Ka rat hnawh chanmi thil ka chim hlanah cun ka ei lai lo," a ti. Laban nih, "Chim ko," tiah Kha. Rawl an khualpa kha rawl an hun i asinain an khualpa nih cun ka ei lai lo ti. Zeicah? Ka rat hnawhchanmi ka chim hlan ah cun rawl ka ei lai lo ti si ko. A biapi ngaingai hi thil hna hi. Thiang Thlarau hi kan chungah a phak tikah hin Thiang Thlarau nih zeidah chim a kan timh timi hna hi kan hngal taktak maw? Thiang Thlarau cu mi a si i bia zong a chim kho. Cucaah Thiang Thlarau hi kan thlarau sin a phak tikah hin zeidah chim a kan tim timi zong kha kan theih chih a herh i cuticun chim ko ti an van ti tikah a van chim thluahmah i kha tikah khan Abraham salpa nih cun asile ka van ka let cang ne u Nan fanu cu nan ka pe lai maw, pe lai lo? Caang 49 atu ah ka bawipa cungah vel le biatak nan langhter ding a si ahcun ka chim tu a si lo zongah ka chim u. Cuticun orhlei siseh, kehlei siseh ka hoih khawh lai. Ka zulmi lam ka fian khawh nakhnga ka chim u. Kehlei ah siseh orhlei seh ka kal nakhnga a sullam cu nan fanu nan ka pe lai ma pe lai lo ka chim u. Ti bak si ko. Tang 50 nak Laban le Bethuel nih an leh i hi thil hi Jehovah sinin a chuakmi a si. A chia siseh, a ṭha siseh kan chim kho lo. Zohhmanh Rebekah cu na hmai ah na kalnak lam thluan ah Pathian nih thluachuah an pek cang i kannih nih chim ding kan ngei lo. Hi ngaknu cu na hmai um ko i lak law kal ko an ti cang. Khakha a biapi ngaimi thil a poinak kan hung phan i cuticun Caang 61 nak a donghnak le kan phan lai mu. Rebekah cu a tho i a sin um nu hna he kalauk chung i sitin mipa kha an zulh. Cun sinum nih Rebekah kha a lak i a kal. Sinum nih a timi cu Eliezer nih Rebekah cu ai lak i a kalpi cang. Thiang Thlarau hi lam na on a si ahcun Thiang Thlarau nih na nunnak ah ṭuanvo a lak colh lai i amah nih an kalpi colh lai. Atu cu zohhmanh na mitthlam in zohhmanh. Eliezer nih ngaknu kha aa lak i Mesopotamia ram in Kanaan ram ah ngaknu kha a kalpi cang. Cu bantukin Thiang Thlarau hi lam na on a si ahcun hi vawlei cung kan khual Mesopotamia le mu Kanaan ram hi a tlawm bik ah meng thongkhat thong a hlat thil hlah a hla taktak a menmen lo a karlak a ṭihnung tam tuk um horkuang le Thesaram le ṭihnung tampi um. Asinain Eliezer nih ṭuanvo a lak. Hi vawlei cung kan khualtlawnnak ah hin na nunnak ah Thiang Thlarau nih ṭuanvo a la taktak maw? Na nunnak ah Thiang Thlarau nih ṭuanvo a lak an kal ti lo ahcun naa tinhmi van kanaan hi na phan lai. Cucaah Thiang Thlarau nih ṭuanvo kan lak piak sehlaw. Bible ah zeitin dah ti? Khrih Thlarau nih a hruaimi vialte Khrih ta an si. Eliezer nih a hruaimi Rebekah cu Isak ta a si lai. Zeicah? Eliezer nih pei ṭuanvo lak cang cu a kalpi. Meng tam tuk a kalpi cang. Tang 40 le 62 nak te kha kan van zoh ta lai i Isak cu Bel Hairoi lei ah a ra. Zeitintiah thlanglei i a um si. Mah hi zong hi philh hlah mu. Ngaknu Rebekah lei lawng kha zoh ti hlah law atu cu khuazei dah kan kir lai? Tlangval Isak kha a pa inn in a chuak ve cang i Isak cu Bel Hairoi lei in a ra ka a pa inn a chuahtak ve cang. Zeicah na thei maw? A salpa Eliezer a thlahnak a rauh tuk cang caah a hlawhtlin ah siseh, a hlawhtlin lo pek ah siseh, ka salpa hi a rak kir caan a nai cang ti a hngalh caah a hlawhtlin sual a si ahcun a nupi ka hmuh lai a ngaih tuk cang i a pa inn bakin a rak chuak ve i kha sam sawmruk le pat thum ka rel lai mu. Zanlei sang ah Isak cu khuaruat dingin lo lakah aa chok, ramlak bak ah ai chok ve. Zeicah khuaruat dingin a ti? Zei khua dah ruah? Khuaruat ding dang a nei lo. Pakhat lawng a nei. Zei? Ka nupi ding kha kan salpa Eliezer nih a rak hruai hnga maw hruai lo, a hlawhtling hnga maw hlawhtling lo, cucu a ruat cang i a hlawhtlin a si ahcun a rak phan cang lai. Cucaah cun ka dong lai tiah a nupi ding don bak ah inn in a chuak i ramlak ah a chok. Ha van zoh hmanh. Tang 63 a donghnak lei khua cuan in a hei zoh i zoh hmanh, kalauk an ra. Kalauk a hmuh cang cu mu. Hi kalauk hi zei kalauk? An nu phurtu kalauk a si. An nu nih ai sitmi kha si. A hmuh cang ai lam hla pin kalauk kha hei hmuh cang. 64 Rebekah nih a hei zoh i Isak kha a hmuh tikah kalauk cungin a ṭum. A va ṭhat khawh ning cu. Isak nih cun a zoh i a hmuhmi cu kalauk. An nu phurtu kalauk. Cucun Rebekah nih cun a van zoh ve tikah a hmuhmi cu Isak, a vapa ding Isak kha a hmuh ai. A hmuh le cangka kalauk in a ṭum colh. Khuaruahhar ngai si. 65. Zeitintiah sinum sinah lo lakah kanmah don awkah a rami khi ahodah a si tiah a rak chimh cang. Sinum nih ka bawipa a si tiah a ti. Cuticun hmaikhuhnak puan kha aa lak i aa khuh. Ngaknu nih a hruaitu Eliezer sinah khi kanmah ton i a rami dah a si tiah a hal tikah aw khi khi pe lamthluan i a kong kan chimmi na vapa Isak si ee. Law a donghnak kan phak cang caah ṭha tein ruat mu. A tuahmi thil vialte kha sinum nih Isak kha a chimh. Bia kan hal hna lai kha a ngaitu hna. Tlang nupi ṭhitu tlangval Isak le a ṭhitmi an nu Rebekah kha khuazei ah dah an i ton? A kan halmi hna rak kal tuk khuazei dah an i ton? Mo ngeitu Isak le a mo Rebekah kha khuazei ah dah an i ton? Ka let tu sa pakhat tal in ah nan ka let lo eh. Negeb ron timi hi si ma? Oh, si. Kha kan hal duhmi hna cu nan piang rua lo. Isak inn ah maw an i ton Rebekah inn ah? Rak ka let tu khuazei dah an i ton? Isak inn ah an i tong maw? Ah. Ngai ka let lai lo maw? Nupi ṭhitu pa Isak inn ah maw an i ton? Isak Isak inn ah Isak thlam ah. An i tonnak kha dawh ti cu khuazei dah an i ton? Ngaknu inn ah maw an i ton? Tlangval inn ah? Vawlei cungah. Bible nan zoh bu in ala a phi nan hngal kho rim lo ti. Caang 63 nak kha ka van rel rih lai mu rak ngai mu. Zanlei sang ah Isak cu khuaruat dingin lo lakah aa chawk. Cu aa chawhnak ah cun pei kalauk an rat kha mu i cuticun Rebekah zong nih a van hmuh ve tikah a kalauk cu na ṭum a ti kha. Khuazei dah an i ton? Nan ka leh lo si ahcun nan ka leh hlan lo cu kan hngak peng ko hna. Bible no kan cawn hi mu. Ah, a si le. Na kep ro na khan sila. Ka pa na kep ro na khan sila cu 62 zawn ah khan. Ke keimah keimah van ka hal ko za fa na pe keimah hal ke ko reng ngan le ko na ngai. Ko se da ni ton e ti la van ka hal ne ko. Ke khuazei ah dah na ton? Ramlak ah. An i tonnak kha ramlak ah. Tlangval Isak inn zong ah si lo, ngaknu Rebekah inn zong ah si lo, ramlak ah an i tong. An i tonnak kha ramlak ah a si. An i ton hnu tu ah khan Isak nih khan a nupi cu a nu Sarah puan inn chungah Isak nih Rebekah cu a luhpi. An i tonnak cu ramlak ah a si. An i ton hnu tu ah khan Isak nih a nupi cu a nu puan thlam a luhpi. A biapi ngaingaimi cu an i tonnak kha si. Zei ruangah dah hitin kan hal hna nan thei thiam maw? Jesuh he kan i tonnak ding hi khuazei dah a si lai? Kan vapa Jesuh he kan i tonnak ding hi vancung ah a si lai lo. Vawlei zong ah a si fawn lai lo. Bible cawnpiak ning te mu khuazei dah si lai? Kan i tonnak ding cu vancung zong ah si loin vawlei zong ah si loin van le vawlei karlak ah minmei lakah khin kan i tong te lai ti Bible nih a chim. Cu minmei lak i kan i ton hnu ah kan vapa Jesuh nih van khualipi ah a kan kalpi lai i nupi ṭhit rawldanghnak puai cupi cu kum sarih chung ngeih a si te lai. Kha a ṭha tuk tu zing kan cawnmi. Abraham nih zeidah tahchun? Pa Pathian. A fapa ngeihchun Jesuh eh, Isak nih zeidah tahchun? Pathian fapa ngeihchun Jesuh Khrih. Eliezer nih zeidah tahchun? Thiang Thlarau. Ngaknu Rebekah nih zeidah tahchun? Zumtu nang le kei. Mah hihi Genesis dal 20 le dal li ah hin fel tein a um ti kan theih a herh ngai. Trinity hi kan zumh zongah zumh lo zongah kan pom zongah pom lo zongah kan zumh lo ruangah Bible ai dang lai lo. Kan pom lo ruangah Bible ai dang lai lo. Kan pom tikah Bible ai chap hlei fawn lai lo. Kan zumh tikah Bible ai chap hlei fawn lai lo. Bible cu a sining tein a kal zungzal lai. Genesis dal 20 le dal li ah hin a sining cu zeidah a si? Pa, Fapa, pakhat a mi a tahchunhnak a thlam in kan hmuh i Abraham fapa Isak nupi ṭhi dingah an sinum Eliezer kha an thlah. Cubangin Pathian Fapa Jesuh Khrih nupi kawl dingah Thiang Thlarau cu vawlei cungah thlah a si. Ni nikhat cu ngaknu Rebekah le Isak kha ramlak ah an i ton bangin Jesuh Khrih kan vapa he hin vancung ah si loin vawlei zong ah si loin le le van karlak ah kan i tong te lai ti hi Bible nih a chimmi si hi. Hi Bible biatak ah hin kan dir a hau i a biapi bikmi biahalnak ka tuah duhmi cu Jesuh caah hammi ngaknu thiang na si taktak maw? Naa hngal cang maw? Na fiang cang maw? Khamhmi Pathian fa a rocotu ding na si hi naa hngal cang maw? Timi tu kha a sinah biahalnak an ta duhmi sel. Kha vial kha tu zing cu si ko seh law khani khan Pathian nih caan rem a kan pek si ahcun dal 20 le dal nga in kha kha cu khulrang deuh in kan kal khawh cang lai i dal 20 le dal li hi a rak biapi tuk i phungchim i ka vahnak zongah Pathian nih dal 20 le dal li nak hi phungchim ah a ka fial tawn i ka chim tawnmi bia si caah tuzing kan van phak tikah hin tuzing kan donghter i Pathian nih a ngaitu vialte nan sa thluachuahnak thar kan pek ko seh. Amen. Siseh, ka pa kan i lawm tuk. A kan ngaitu vialte hna zong tampi hlawknak nan hmuh lai. Kanmah zong tampi kan theih lomi, kan hngalh lomi tampi kan van theih khawh i kan i lawm tuk hringhran. Damte kan um sisi ahcun kanmah US lei in thaizing zan, Kawlram lei ka pa lei in thaizing zingka te kha khan kan zapi Facebook chungah ka chung te ah Bible cawnnak kan ngei ṭhan te hna la ti kha ka hmun hin donghnak te van chim ka duh le ka han ka pa nangmah nih kan donghnak thla rak kan campiak law cuticun kan caan kan dihter ko hna lai. Eh, thla ka cam lai mu. Hallelujah, a thianghlim kan dawt tu Jehovah kan Pa. Kan ca i na tuahmi thil lianngan hi hmu kho dingin Baibal chungah na bia fel tein ṭial a rak si. Abraham na rak kawh lioah a sinah bia na rak kammi, rel cawk lo tefa pek na rak timmi kha a tlin khawh nakhnga fapa ngeihchun Isak ca nupi an kawlnak le Cu nupi an kawlnak i thil umtuning hna fel tein tu zing ah na kan hngalhter ṭhan. Kan i lawm taktak. Hi na bia ngaitu vialte nih hin na bia an ngaihmi na bia thluachuahnak an chungah phan seh law na biatak ah fek tein an dir. Leicung an khual tlawnnak ram ah hin Thiang Thlarau lamhruainak he an kal khawh nakhnga an caah thla ka cam. Ka Pa, hmailei caan ah i ton ṭhan kan duh i a hlawhtlinnak bel cu kan kut ah a um lo caah nangmah nih i ton ṭhannak ding hmun le caan zong kan serpiak rih. Na biatak ah dir kho dingin kan bawm, lam kan hruai ṭhan ko. Sunparnak tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Se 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 kan lawm tuk kan lawm tuk kan zapi thaizing ah na tong ṭhan te hna lai. Eh, sian ni thluachuah nai pe hna seh. Amen kan lawm.